Papá, los pollos cuando sienten, sale la camarada. Mire, mire. ¡Ay, tan lindo! Mira, reemplazo Trinidad, ingeniero. Mire cómo va, reemplazo Trinidad mañana. Claro, mire. Mire cómo va, vea. Mire. ¿Cómo está la escoba? Él no puede. Papito. Hágale, Andy, hágale. Papito, papito. Hágale, sí. Papito, dale. Ayúdame por poner esto en la moto. Digo, ay, se huevó porque... ¿Y se quemó? No, papá, el direccional. Papito. Dale, papito. Dale, papito. Papito, papito. Dale. ¿Y cómo se la picó? Papá, ¿no le gusta? ¿Por qué sabes? No sé por ahí. No, Es un mono dorado. Hay dos cosas que comen los monos dorados. Huevos que se encuentran cuando van a unas granjas. Entonces, mi uno de los amaestrados, pero una pinche así, que vaya que Papito. Papito, papito. ella, pero la